Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning April 18, ra ta shata si 1 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Nzang Yang ginwang hta jawng up ni hte sharin shara sara num ni hpe April praw 8 ya shani kaw nna 17 ya shani du hkra, ninghtoi 10 ya tup jawng laika sharin sa wa na latsat nnan hte seng nna wunkat jaw ai lam hpe chye lu ai. Wunkat hta jawng up langai chye da ra ai lawng lam hte seng nna hpaji chyap a lam masan, jawng kawmati hpaw shapawn ai lam, jawng kata hta nga ra ai rung rai ni hte tsang-gawk kata hta sharin nga ai sara sara num ni a jahpan jarang ni jawng ma nnan hkap la sa wa yang, jahpan jarang hkrang ni galaw da ra ai lam ni hpe sharin ya ai re. Tsang-gawk kata sharin sa wa na sara sara num ni hta nga ra ai sharin achyin ladat hte seng ai lawng lam ni sharin hkam la na rai nga ai jawng ma ni hpe gara ladat nnan jai lang let sharin sa wa yang kaja ai, chye na hkawn hkrang, wa lu hkra, gara hku ladat shaw na sharin sa wa yang kaja ai ngu lam wunkat hta sharin ya ai hpe mung chye lu ai. Wunkat hpawng lamang hta Dingdung ginwang ginjaw kata na hpaji du, sara kaba Lahpai Zau Li, sara kaba Ntap Prang Tawng, sara kaba Ndawng La Nan, sara Ntap Naw Mai, sara num Wura Htu Nan, sara num Marim Htu Seng Ja ni sa du sharin ya ai hte, Dingdung ginwang ginjaw kata jawng 83 nga ai hta, jawng 34 na jawng up sara sara num 34 hte sharin sara sara num yawng 75 yawng, marai 109 sa du sharin hkam la ai re hpe shi sawk Uma Bum Tsin shiga jaw da ai re. Masat yan langai Lu Tsang jawng up wunkat ginchyum dat lamang hpe Htai Ra Yang mare Zuphpawng Gawk kaw April shata 18 ya shani jahpawt galaw la lu sai re. Sinna Dingda ginwang ginjaw kata nga ai Lu Tsang jawng up ni sa du sharin hkam la ai hte, wunkat hta KIO hpaji chyap a masa lam, rung hkri dun lam, monitoring and evaluation ladat ni, jawng up langai hta nga ra ai hpaji ni hpe nhtoi 10 ya sharin ya ai re lam, wunkat kawmati ni tsun ai kawn chye lu ai. Lamang hpe makam masham hpungwoi shara, Sinna Dingda ginwang ginjaw, AGO salang kaba Marip Naw Hpan hte rau, ginwang ginjaw hpaji du, ginwang hpaji du, jawng up wunkat ngut sai jawng up sara sara num ni yawng marai 40 jan shang lawm nna galaw la lu sai lam, shi sawk Zaw Lat shiga jaw da ai re. Mandalay kaw na Myitkyina de gun rai htaw ai mawdaw manaw, Mandalay Sagaing kaw nnang nawn nawn ngut ai hpang, htam hku tsaw lung wa ai majaw, Jinghpaw mung hte gun rai grai laja rasaw wa mai ai lam, gun rai dut ai seng ni tsun ai hpe chye lu ai. Nnang nawn n nawn shi ai March shata 28 ya shani shawng daw de gaw, gun rai buri buk langai mi kaw mawdaw htaw manu mun 4 jan daram sha jaw ra ai rai tim, ya ten hta gaw mawdaw htaw manu mun 6 jan daram jaw ra ai lam, Myitkyina kaw gat rai dut ai seng ni kawn chye lu ai. Mandalay Sagaing mahkrai mung nnang nawn a majaw daw mat ai rai nna, gun rai htaw mawdaw ni hpe mahkrai hku n shalai ai sha, hka lam hku jak li hte htaw shalai ra ai majaw, gun rai htaw manu shatsaw ra mat ai lam, mawdaw la ni shiga dap ni hpe htai ja ai kaw na chye lu ai. Ya aten Jinghpaw mung shara shagu ngu na de, Myen hpyen gumshem dap gaw hpyen kasu hkawm ai sha n-ga, htu shatut htim gasat nga ai majaw, mung sha ni hpyen masa, mung masa gaw maja ra ai hte, gun rai manu htam rawt tsaw mat yang, mung sha ni grai jam jau wa na hpe myit tsang nga ma ai re. Kayin mung, Chaitung myu kata na mare ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn laknak kaba hte nbungli bawm ni gap gasat ai majaw, ginra nga mung masha 1000 jan hprawng koi yen nga ai re. Mandalay ginra Singku myu hta Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm wa gap gasat ai majaw asak 50 ram re ai amyu shayi langai asak si sum mat nna, mung masha marai 12 hkala hkrum mat ai re lam chye lu ai. Hkang mung ginra Kanpetlet myu hta gasat gala majan byin ai lam n nga ai sha, Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm wa jahkrat gap gasat ai majaw, mung masha ni a dum nta law law hten za hkrum mat ai lam na chye lu ai. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.